Anu, Le', murah, Le'. Mane anu, Le', apa, anu. 90 si to da na tallu mo bain anu. Ini kita isi masuk tempat habis hujan, nanti satu. Baru gitu. Mate. Ia to dia mare kona bala ko pangongo ia. Berapa ikanmi? Hah? Berapa ikanmi sambalu? Bale, bale, bale. Yang mana sambal? Iya. Oh, bisa. Bisa enak kalau ini toh. Oh. Senyum, Mbak. Senyum, Kumi. Tangan ada, Mas. Kalau lapar, Mas, datang saja makan sayur tanda kayu. Halo, Pi, aku masak ikan. Aku balla' ka bale. Aku balla' ka bale. Ay, mau ka diballa'. Mau ka juga diballa'. Halo, guys, lagi balla'. Tapi ini caranya balla' bale. Beginilah caranya menggoreng ikan. Digeser-geser. Wah, tae' susi tombe, parallu ia te mi anak di susi kale la goreng. Oh, iya, iya, toh. Tae' na bisa tu ke la simangi pena. Pindah la nanu, ke na anu. Oh, pesan barang yang mana lo? Pesan barang. Ya. Turun mati. Rapai, rapai, jolo oleh mari. Oh, lalo. Yo. Lagi. Tapi nonton oleh itu mati ikan. Oh. Silakan lurus itu. Tobene. Tobene. Sambut besok ya. Paling itu anu pangan kaya nasi. Makarorrong tonganmo te ongan banuangki. Mitampeanmo male, kamu to kikaboro'i. Malemokomi memboko, tang la messaile sule. Tu marantan uai matangki, kami mintu' rapu talangi. Bisa tu mantu araki untingayoi batang rabukmi. Keluarga dan Bapak Ibu sidang penghiburan, selamat sore bagi kita semua. Mekatabe'na' lako Ibu Pendeta, sisola sangayokna sambali' mai kombongan Karangge, sia mekatabe' dukana' lako Bapak Ibu Pendeta, ke denni bu'tu jo mai kombongan Senga'. Sia mekatabe'na' lako to parengnge', ke denni ma'jo ma'aren totemo, ambe' to ma'parenta, sia lako kita mintu' sola nasang, tu rampo te ma'karen totemo. Maikomi anta pasakka'i tu kaleta, sia penaanta, anta siumpu' Puang lan te kamenomban makaroen totemo, sitetena ma'parokko alang. Na iatu onnoran kamenomban la taolai sola nasang iamotu ma'pempissanna bungkaran kada tu marassamo tumengka, ma'penduan kamenomban pa'pakatana, ma'pentallunna sangbuku kada dio mai to ma'rapu, ma'penna'pa'na Penyampaian dio mai majelis gereja na ma'pellimanna pa'paupu atau istirahat. La mentengkaki' lako annoran ma'penduan, iamotu kamenomban, tu la napanata majelis jemaat Karambe, pelayan firman, Ibu Pendeta Aje Mangiri MTh, liturgis, diaken, Ibu Martina Sarmut, dan organis, Penatua Nopen Simba. Bagi rekan-rekan yang bertugas, disilakan. Salama' makaroen sia salama' sitammu lako kita sola nasang. Maimokomi tarapa' sola nasang, taparandukki tu kamenombanta makaroen totemo. Nakua kadanNa Puang lan mai Yohanes 16 aya' 22. Susi kamu inang masussami sa'ding totemo te. Apa la kusitiroan pole'komi, anna parannu penaammi, na moi misa' tu tae' umbelai unnalai dio mai kalemi tu kaparannuammi. Pa'tunduanta lu dio mai Puang, tu mangka ungkombong langi' na lino. Amin. Salama' marampa' lako kamu sola nasang. Salama' duka lako kale. La dibasa sia la dinannung tu kadanNa Puang, maikomi ta massambayang. Tontong bangki kanassai lan katuoangki, o Puang, kumua ma'dinkan ma'dioren totemo belanna pa'kamaseamMi. Mibungkarankanni attu makaroen totemo sipulung inde lu ba'ba katumangiran. Undaka'komi lan kamaparrisangki. Kikanassai Puang kumua Kamu tu oto'na pa'pakatana, pa'pamatoto' lako mintu' tau lan kamasussan, lan kamapa'diran, ondongpi untingoi disanga kara-kara kamatean. O Puang, sadiamokanni la umperangii tu kada pa'pakatana lan mai sura' madatumMi. Pama'tanni tu penaangki, angki ma'din unnannung-nannungi. Angki tontong toe manda'i kumua moiraka mapa'di' sia masussa tu penaangki. Apa ma'diorengkomi tontong bang ungkambi'kanni, ussisolangkanni, untingoi te kara-kara kamasussan. O Puang, ma'kada-kadamokomi ullendui taumMi tu la umbasai sia la umparampoi te kada masero, pa'pakilala, pa'pakatana lako mintu' taumMi. Benni kakinaan, paissanan, la soyananni, na soyanan meloi situru' pa'poraiamMi. Passakekan sola nasang, untarimai te kadamMi. Massambayangkan mati' kaleMi, o Puang, lan sanganNa Puangki Puang Yesu, Puang Pela'bak kasalangki. Amin. Tanannung totemo lan te kamenomban pa'pakatana, lan mai Pa'pudian pasala 23, angka 1 sae lako angka ma'pennannan. Puang iamo to mangla mananna'. Pa'pudianna Daud. Puangmo tu to manglaku, tae' angku kapu'duran len. Ia umpamamma'na' dio to inan maluna riunna, sia Ia ussolan mana'pana' lako to uai ma'tan. Ia umpamatana deatangku, sia ussolanna' lako mintu' lalan malolo diona sanganNa. Moi angku olai lombok malillin parrak, tae' duka kukataku' kasanggangan. Belanna Mirondongna', tarasulu'Mi sia ta'baMi umpakananna' penaangku. Kamumo umpalennaranna' sandukanku, na kadongai mintu' ualingku. Sia Kamumo umbolloi minna' tu ulungku, sebo tu irusangku. Inang manassa tontongna' nasa'pi' kameloan sia kamasokanan angge tuoku, sia la torrona' lan banuanNa Puang tontong sae lakona. Amin. Angge padamo to tu kada la dinannung sola nasang lan te a'gan kamasussan, la mendadi pa'pakilala, pa'pamatoto' lako kita sola nasang untingoi te kara-kara kamatean lako mintu' to ma'rapu, anak ampona tomatuanta Nene' Eva. Tomatuangku siulu' sola nasang lan pa'kaboro'Na Puang, iate Mazmur 23 bisa dikatakan Mazmur yang paling banyak dihafal atau dikutip atau dikhotbahkan. Banyak orang menyukainya karena memang ayat ini memperlihatkan kepedulian Allah dalam setiap waktu kehidupan manusia. Ditulis oleh Raja Daud, dia berkata bahwa Tuhan adalah gembalanya. Tuhan adalah gembalaku. Ya, mengapa Raja Daud ini menganggap sangat penting untuk menyebut Tuhan sebagai gembalanya? Ya, kemungkinan juga karena dia pernah menjadi seorang gembala dan ia sangat memahami betul bagaimana pekerjaan sebagai seorang gembala. Karena dia sudah pernah mengalami kumua iatu to mangela, to mangkambi', bagaimana dia harus setia kepada domba gembalaannya. Saudara-saudara, Bapak Ibu yang kekasih di dalam Tuhan. Sebagai gembala yang baik, Yesus membawa domba-dombanya kembali kepada Allah dan telah menyegarkan jiwa dan menuntun ke jalan yang benar. Itulah kasih Tuhan. Yesus adalah gembala kita. Tontong bang ungkambi'ki' sola nasang. Dia menyegarkan jiwa kita, menopang kita, dan tidak membiarkan kita binasa. Saudara-saudara, Bapak Ibu yang kekasih di dalam Tuhan, karena itu Tuhan memberi kepastian melalui firman-Nya kepada kita semua di sore hari ini. Tu diona la nangkaran te sara' pengkarangan palumpunan batang rabuk lako te indo' dikaboro'. Apa tu la tapogaukan ullendui pa'kaboro'Na Puang lako kita, lako mintu' keluarga, untingoi te kara-kara kamasussan? Tantu la tanannung sola nasang lan katuoanta, kumua tontongki' nakambi' Puang, tae' nasa'biangangki'. Natuntunki' lako to inan maluna riunna, natuntunki' lako to uai ma'tan, anta ma'din untiroi kumua lendu' maballona tu diona pangkambi'Na Puang lako kita, lako keluarga sola nasang indete. Tuhan mencukupkan dalam berbagai hal dan keadaan. Apa yang dicukupkan Tuhan bagi keluarga, Bapak Ibu? Bukan hanya soal materi, tapi terutama kekuatan dalam menghadapi duka itu. Kasanginan lan keluarga. Nangkaran te sara' iate. Buda tu cara napake Puang uncukupkanni tu mintu' diparalluinna, na ma'din la diangkaran te a'gan palumpunan batang rabuk. Nabenki' kamatotoran, kasanginan, kakinaan, naparampo te mai tau napake Puang la nangkaranni sia la situlung-tulungan lan te a'gan. Keluarga tidak sendirian dalam mengangkat semua ini. Tapi Tuhan siapkan, Tuhan cukupkan, Tuhan menggembalakan keluarga, sehingga dari jauh-jauh hari merencanakan semua ini bisa terlaksana sampai hari ini. Itulah pertolongan Tuhan, nyata bagi setiap orang yang selalu mengharapkan pertolongan-Nya. Tuhan Yesus akan menjadi gembala bagi segenap keluarga. Tuhan Yesus akan menuntun dalam prosesi pelaksanaan acara pemakaman orang tua terkasih. Biarlah Dia yang setia akan senantiasa kita muliakan, tapakala'bi' tu sanganna, lan mintu' kara-kara katuoanta. Dalam setiap tindakan hidup kita dalam menghadapi dukacita sekalipun. Saba' nakua, "Berbahagialah orang yang berdukacita, sebab Dia akan menghibur kita." Roh Kudus memimpin kita dalam memahami firman-Nya saat ini. Terpujilah Dia. Amin. Iya. Tura yang sama, pembangunan. 101. 102. 103. Ya, napersembahkan keluarga sule, kurre sumanga', Puang passakke kan. Ya, masih untuk pembangunan. 101, 102, 103. Oh iya. Oh iya, terima kasih. Persembahan keluarga untuk pembangunan. Ya, pira? 201, 202, 203. Iya, iate untuk jemaat. Pira? 101, 102, 201, 202, 200 da'dua tau, iya. 200 da'dua tau, 251, 252, 253. Oh iya, dipersembahkan keluarga masih untuk pembangunan. Pira nina, pira jemai, pira? 101, 102, 103. Oh iya, napersembahkan Bapak Nintan sule untuk pembangunan. Oh iya, terima kasih. Ya, masih untuk pembangunan. Pira? 201, 202, 203. Oh iya, napersembahkan Bapak Anasel untuk pembangunan. Ya. Pira? 300. 301, 302, 303. Oh iya, napersembahkan Bapak Nintan masih untuk pembangunan. Pira? Pira? 101, 201, 202, 203. Pembangunan. Oh iya, terima kasih. Napersembahkan Ma'na Putri untuk pembangunan. Ya. Pira? 101, 102, 103. Ya. Iate napasulena nakasi untuk pembangunan. Ya. Napersembahkan. Ya. Lilana. Pira? 101, 102, 103. Oh ya, masih untuk pembangunan. Napersembahkan nenek nakasi sule untuk pembangunan. Pira? 200. 201, 202, 203. Oh ya, napersembahkan Bapak Nintan sule untuk pembangunan. Pira? 51, 52, 53. Iate napersembahkan Mama Nintan untuk paduan suara jemaat. Ya. Pira? 101, 102, 103. Oh ya, napersembahkan sule Bapak Nintan untuk paduan suara. Pira? 51, 301, 302, 303. Persembahan untuk PKBGT. Pira? 101, 102, 103. Napersembahkan Bapak Nintan sule untuk PKBGT. Pira? 51, 52, 101, 102, 103. Iya, napersembahkan Mama Putri sule untuk PKBGT. Pira? 51, 52, 53. Oh, iate napersembahkan Mama Nintan untuk anak sekolah minggu, ya, SMGT. Pira? 51, 51, 101, 150, da'dua tau. 201, 202, 203. Oh, napersembahkan Mama Nintan lu tama lansia. Pira? Pira jong mina? 101, 102, 103. Oh, napersembahkan Mama Ana Johnson lu tama PKBGT. Ya, terima kasih persembahannya. Pira? 101, 201, 202, 203. Persembahan mana sel untuk sekolah minggu. Ya, totoleng. 51, 51, 52, 61, 62, 100, da' dua tau. 151, 201, 301, 302, 303. Makan nenek-nenek sule untuk PKB. 300 satu kali, 300 dua kali, 300 tiga kali. Oh ya, na persembahkan Mama Nintan untuk PPGT. Ya, PPGT. Ira, 101, 102, 103. Ya, iamoto tu penguangan natura, na lako keluarga tu mangka sorong persembahan dikua kurre sumanga', sia lako kita tu mangka nala katan dikua kurre sumanga', Puang passakkeki'. PKBGT Jemaat Karambe, Ibenakku di Puang. Mari sama-sama kita naikkan doa syafaat. Kita berdoa. Tuhan, pohon kehidupan kami, Tuhan, tempat kami bersandar dalam suka duka hidup kami. Engkau sudah menghibur dan menguatkan kami atas duka cita yang kami alami karena ditinggalkan ibu yang kami kasihi. Tuhan sudah memberikan kami penghiburan melalui firman-Mu yang telah kami renungkan bersama-sama. Engkau selalu sedia mencukupkan kebutuhan kami. Engkau selalu sedia ada di dalam menjaga dan menolong kami dari bahaya. Engkau gembala yang baik bagi kami. Terima kasih ya Tuhan. Pertolongan-Mu sungguh kami rasakan dan menjadi kesyukuran bagi hidup kami. Secara khusus bagi segenap keluarga, anak-anak, cucu, dan orang tua kami, almarhumah Ibu Justina Sesa atau Nenek Eva. Terima kasih Tuhan, penghiburan-Mu akan selalu menjadi kekuatan dan pegangan bagi segenap keluarga. Secara khusus hendak melaksanakan acara pemakaman orang tua terkasih kami. Yang hari ini Tuhan, kami telah memulainya bersama-sama beribadah, melandasi seluruh rangkaian acara yang akan dilaksanakan di halaman rumah tongkonan ini. Bapa di dalam sorga, kami bersyukur bahwa kekuatan-Mu telah memampukan kami untuk melihat dengan jelas bagaimana kasih setia-Mu tidak pernah berhenti mengalir, menopang kami, mencukupkan segala kebutuhan keluarga. Semenjak direncanakan untuk melaksanakan kegiatan dalam rangka pemakaman jenazah orang tua kami, Tuhan selalu ada bagi keluarga. Tuhan mendengarkan setiap doa-doa yang dipanjatkan kepada-Mu untuk terlaksananya. Hari ini, waktu yang Tuhan tentukan untuk melaksanakan satu kegiatan, ma'parampo alang, rangkaian acara adat yang kami laksanakan bersama dengan keluarga. Tuhan terus topang kami dan kuatkan iman kami, sehingga seluruh rangkaian acara yang berlangsung bukan karena kehendak kami, melainkan petunjuk Tuhan sendiri kepada kami. Bapa di sorga, terima kasih Tuhan memberikan kesehatian di dalam keluarga, anak-anak, cucu semua, sehingga bersama-sama memikirkan dan menyepakati waktu yang kami jalani sore ini dan beberapa waktu ke depan untuk melaksanakan rangkaian acara-acara sampai pada pemakaman nanti. Ya Tuhan, Engkau selalu kuatkan dan hiburkan segenap keluarga, anak-anak, cucu Nenek Eva, baik yang sudah ada dan mungkin yang keluarga, cucu-cucu yang masih akan datang untuk menghadiri acara demi acara yang masih akan berlangsung di sini. Tuhan menolong, memberkati, menjauhkan dari segala halangan rintangan, sehingga pada saatnya keluarga boleh berkumpul bersama-sama menghadapi duka ini dengan penuh perserahan diri kepada Tuhan, dan di dalam Tuhan mereka senantiasa percaya selalu yang terbaik Tuhan berikan. Ya Tuhan, kami berdoa untuk seluruh keluarga dalam segala persiapan di tempat ini. Tuhan memberkati, memberikan kesehatan semua, memberi hikmat daripada-Mu, sehingga seluruh persiapan-persiapan yang sudah disiapkan dalam acara yang akan berlangsung beberapa hari ke depan, Tuhan mencukupkan senantiasa dan memberkati sehingga semuanya dapat dipakai, dimanfaatkan dengan baik untuk kelangsungan seluruh kegiatan di tempat ini. Bapa di sorga, kami berdoa untuk anggota keluarga yang saat ini sedang sakit. Berdoa buat orang tua kami, Mama Reski, yang beberapa hari ini dalam kelemahan tubuh. Kami berdoa, ya Tuhan, campur tangan-Mu melalui perawatan yang diberikan, obat-obatan, makanan, minuman, Engkau berkati sehingga bisa membuat orang tua kami, Mama Reski, bisa lebih baik dan kembali sehat, dan bersama-sama dengan keluarga menghadapi seluruh rencana di tempat ini. Dan berdoa juga buat anak kekasih Gesia, juga dalam keadaan sakit, Tuhan memberkati dan menolong sehingga penyembuhan, pemulihan akan dialami melalui perawatan yang diberikan. Juga kami berdoa, ya Tuhan, untuk hamba-Mu, Pak Pendeta Palondan, Pak Sael yang juga dalam pemulihan kesehatan. Tuhan berikan kesehatan yang prima untuk bisa menghadapi setiap kegiatan yang dilangsungkan di sini bersama dengan keluarga. Biarlah dengan tubuh yang sehat, hamba-Mu tetap semangat di dalam menjalankan tanggung jawab sebagai anak dalam keluarga, untuk sama-sama semua saudara untuk menghadapi duka cita ini dalam Tuhan. Berdoa juga buat keluarga Nenek Tika yang juga berduka di Lombok, Jemaat Kalaulu. Tuhan memberkati dan menolong, menghibur mereka di dalam duka cita yang dialami dalam keluarga. Kuatkan iman mereka dalam menghadapi berat beban duka cita yang terjadi dalam keluarga. Ya Tuhan, segenap hidup kami, kami pertaruhkan kepada-Mu. Engkau yang mengetahui kehidupan kami masing-masing. Kami berserah penuh kepada Tuhan. Tuhan menolong kami dan menguatkan kami semua menjalani kehidupan kami dan menghadapi berbagai-bagai pergumulan-pergumulan kami. Ya Tuhan, kami bawa persembahan kami yang kami bawa saat ini melalui pundi persembahan, juga natura yang dipersembahkan oleh keluarga, dan setiap partisipasi untuk mendukung pelayanan jemaat-Mu dan OIG. Tuhan berkati semua yang dapat dipersembahkan, biarlah layak untuk kemuliaan bagi nama Tuhan saja. Terima kasih ya Tuhan untuk kehadiran seluruh jemaat Tuhan, segenap keluarga, para sahabat dari almarhumah, dari segenap keluarga yang sudah boleh hadir bersama, saling menghiburkan di tempat ini. Terima kasih untuk puji-pujian yang dipersembahkan sebagai kesaksian bagi kami semua untuk selalu hidup di dalam Tuhan meski kami mengalami duka cita. Terima kasih Bapa di sorga, peliharakan kehidupan kami sepanjang malam hari ini. Biarlah kami lalui dalam damai dan sejahtera-Mu. Kami boleh merasakan kedamaian, ketenangan untuk boleh beristirahat. Dan kembali esok Kau bangunkan kami dan beri kesempatan bagi kami untuk segala rencana kami dan seluruh kegiatan kami. Juga secara khusus di sini akan dilanjutkan seluruh kegiatan ma'palau. Tuhan memberkati sehingga kegiatan dapat berlangsung dengan baik. Turut campur tangan Tuhan. Berkati majelis gereja, katondokan to parengnge', pemerintah, dan semua pihak yang turut mengambil bagian dalam seluruh acara yang berlangsung di tempat ini. Bapa di dalam sorga, pimpin kami, ampuni segala dosa kami. Tuhan, terima kami yang datang berdoa. Kami mengucap syukur, kami memohon kepada-Mu di dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat kami, yang sudah mengajar kami berdoa bersama. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampuni akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Saudara, Bapak Ibu, kembali kita naikkan pujian kepada Tuhan. Kita percaya Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Dia membaringkan aku di padang yang berumpun hijau. Dia membimbingku ke air yang tenang. Dia menyegarkan jiwaku. Dia menuntunku ke jalan yang benar oleh karena nama-Nya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman. Aku tidak takut bahaya. Puangku siulu' sola nasang mintu' to ma'rapu. Malekomi tontong nangkaranni te passanan dio mai Puang. Moi raka tama sussa mapa'di' belanna kara-kara kamatean, apa iatu Puang tontong ussisolangki', Ia ungkambi'ki', Ia tomang la mananna. Tatarimai tu pa'pasakke dio mai Puang. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puang mora umparangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Maikomi tatole umpudi Puang, lan mai penanian da'mu magiang, da'mu mataku', dio nasang Puang tu mintu' apa. Da'mu magiang, da'mu mataku', dio nasang Puang tu mintu' apa. Da'mu magiang, da'mu mataku', Puang upasanku. Iamotu kareba pa'pakatana lako mintu' rapu masussa, sia lako kita sola nasang. Na iatu karapasanta kami jomai Majelis Gereja Kombongan Kalambe, kikua kurre sumanga', Puang umpassakkeki' sola nasang. Lu dio mai kami Majelis Gereja, pengurus OIG sia mintu' Kombongan Kalambe, kikua ma'kada kumua, iatu kamasussanna to ma'rapu, belanna kanatambayanna Puang te indo' almarhumah Justina Sesa. Tapomasussa sola nasang. Na Puang mora tontong umpabatta'i sia umpamatoto'i tu siulu' sia ampo, makalima'na angganna mintu' to ma'rapu tallang. Matibanna Puang. Iamoto tu kamenomban pa'pakatana tu mangka taolai sola nasang. Na lako Ibu Pendeta tu mangka parampo kadanna Puang, dikua Puang passakke kami lan mintu' allo katuoammi. La mentengkaki' lako sara' ma'pentallun, iamotu sangbuku kada dio mai to ma'rapu, tu la naparampo nene'na Eno. Disilakan. Dolo jomai la umpokadana' sangbuku dua buku kada. Apa kukua, la mekatabe'pa' lako tingayo male'bi'ta, la messimapa' rokko suling karara'ta. Kukua, jomai kami keluarga, la mekatabe'na' lako Ibu Pendeta, la mekatabe'na' lako torroan to ma'parenta ke denni ma'joren, la mekatabe' dukana' lako torroan to parengnge' ke denni ma'joren. Apa yang kupasalong-salong matangku, tae' bang natiro matangku tu torroan to ma'parengnge' sia to ma'parenta, poko' ke tae' kutiro. Saba' tang masero duka kutiro. Oh, iya natirona' tau nasanga masero kita, padahal tae'. Iamoto na biasa masai kupenulu tu tau kutiro, kumane tandai. Mekatabe' dukana' lako torroan ambe', torroan indo'. Sola mintu' angga mairi' tu rampo lan te tarampak kamasussan. Nakua bainang kadangki, kapua penaangki, sundun rongko'ki belanna lan kamasussangki, tae'ra pole na kami manna umpamasussai te masussa marassangki tingayo, sangadinna tapamasussa sola nasangki. Iamoto tu kikurre sumanga' lako kita sola nasang tu rampo umpakatanakan sola nasang mairinganna Puang, mairinganna tu jona kadanna tu tumampata, tu mangka nabainan Ibu Pandetana, tu iamo pengkarontosanna katuoan lan te lino mandasa tu la tontong mendadi parandanganna te katuoanta, lopinna te katuoan nakamasean siapi Puang. Na sitaru'na to kukua duka, kurre sumanga' lako indo' ambe' tu mangka umbenan pa'inaanna unnolai te pengkarangan dikarang, la iate dininani madokko na senga'-senga'na. Duka lako to mangura, kikua duka kurre sumanga' lako kamu sola nasangki. Belanna pa'kamasemi sia pa'tunduammi anna dadi te mintu'na te dinii ma'dokko. Lan te angkanna iate tang la kupakalando, tang la kupakalondi, tang la kupakondi. Tu jona te bainan kadangku, ba'tu jomai kami to ma'rapu. Kutole kukua tae' senga'na tae' elenanna. Tu kada mammi' tu la kupokada lako kita sola nasang sangadinna kada kurre sumanga' jona karampoanta sola nasang lan te inan kamasussan. Tu rampo umpakatanakan lako kami sola nasangkan te kami rapu masussa. Na sitaru'na to kukua dako' ke dako', makarakana la tae', jona sorongan dui lassu, ba'tu tadoan kande. Dengki' mani tang sikitanammo, ba'tu tang sinambangmo inanna. Kikua, na kitamora pasikitananni lako kaleta tu iannato. Ma'kurre sumanga' dukana' sidi'mora ta' kukilalai lako paduan suara. Kurre sumanga' diona pa'pudi-pudiammi tu ma'kalolokanna ba'tu meringanna ba'tu issinna lan, iamotu ma'pakatana, ma'pakaranga. Ma'kurre sumanga' dukana' lako pembawa acara tu mangka umbenna attu umbendan sangattu lan te makareng totemo. Ina tonna kurampo naseng Papa Peppi nakua, "Kamumoraka la umpokada sanga kukada daku?" Kukuami, "Tae' paraka tu, saba' kaundanna' sena, istirahatna' na bokona' mamaku. Jadi malelana' se." Bako susimu tongke dikua tamami tu kamatuan. Jadi susi bangmo to. Na iate kami te to siulu', pitukan siulu', natamai-tamai dukamo bengkang. Sattu-sattu dukamo sisonda-sonda bang masaki. Pakoyomi dikua kumua ko la matanaki', la masakiki', taunnaki' Puang. Moi pasusi, akan tatingayo lako. Ke tontongki' massorong langngan tu tumampata. Patonganni kumua inang ta' nalamba'ki'. Sangadinna tontongki' nakambi' ki allo sikabongi. Kutolepa kukua kurre sumanga' lako kita sola nasangki' diona karampoanta lan te kami rapu masussa. Tang kibela la umpabalai lako kalemi tu diona pa'inaammi. Apa kikua na Puang mora umpasikitananni lako kaleta sola nasangki'. Bai iamoto tu bainan kadangku tu kurampo lako kita sola nasangki'. Kurang lebihnya kikua mohon dimaafkan. Bai pada mato kurre sumanga' na la kusambung sidi' lagu rohani. Apa ko ta' kubiasa tu diringi. Payanna den gitar, kumanarang aku manggitar, sa biasa na tampil sama di gereja. Jadi kula menani bendang bang mala. Iate lagu te, sudah lagu lazim. Kau rangkai air mataku jadi permata. Kau ubah kabut hitamku menjadi sutra. Kepahitan, kesukaran, Kau ubah jadi bintang-bintang. Kau rangkai air mata jadi permata. Betapa beda jalanmu dari jalanku, seperti langit dan bumi jaraknya. Tak pernah kupunya teman setia seperti Tuhan. Kau rangkai air mata jadi permata. Yesus, oh Yesus, Yesus, oh Yesus. Tak pernah kupunya teman setia seperti Tuhan. Kau rangkai air mata jadi permata. Kau rangkai air mataku jadi permata. Kau ubah kabut hitamku jadi permata. Setia seperti Tuhan, Kau rangkai air mata jadi permata. Betapa beda jalanmu dari jalanku, Seperti langit dan bumi jaraknya, tak pernah kupunya teman setia seperti Tuhan. Kau rangkai air mata jadi permata. Kurre sumanga'. Iamoto tu sangbuku kada jomai to ma'rapu tu mangka naparampo Bapa'na Reski, kua kurre sumanga', Puang passakkekan. La mentengkaki' lako onoran sara' ma'penna'pa', iamotu penyampaian dio mai Majelis Gereja Jemaat Karambe. Diparampo lako kita sola nasang kumua masiang ibadah penghiburan akan dilaksanakan jam 5 sore yang akan dipimpin oleh Majelis Gereja Toraja Jemaat Karambe bekerja sama dengan Majelis Gereja Toraja Jemaat Kalaulu. Kemudian kita melangkah ke acara yang kelima, yaitu pa'paupu' atau istirahat. Dalam istirahat ini, keluarga menyiapkan jamuan kasih untuk kita makan bersama.